Suyetma aytma, azul. S yisem n Nessen Tarifit, Arrif s tiṭṭawin irifiyen d lurifan. Ssitimɣ ɣawem aseggas n 2971 d amimun d amesɛud, ad yiri yudef-d xawem s ṣṣeḥḥet d rehna d marra min tessitimem. Zzat ma ad bdiɣ deg uprugram n wass-a, xseɣ ad awem-d-waɛdiɣ ij n tminut n tcuni d tẓuri, ikka-aneɣ-d icaɛec ij n artista zi artistat i d-itawin di tmusiqt, ij n artista ixeddem x lɣa d amaynu. Mermi ma d-yegga ca n uɣennij, ntaf dayes arriḥt n Arrif d arriḥt n moderno. Artista-ya issermed ixef-nnes s yixef-nnes, itɣennaj, itari, itkumpuẓa, mamec i d-itayem zi Arrif, zi raǧǧaɣ n Arrif. Awardi n tawmat amcum n yemcumen, yeggʷan deg ubrid n tagrawla. Ad ken-ujjeɣ ak Amin Ziri. Yus-d ixef useggas. Ccin ɛad ntaja tilelli s ǧǧirt n wass. Ad ḥeddu iɛḍa ɣiya, mi d aseggas i d-yusin itazzer. Yus-d itazzer. Ṣaḥḥit aṭas i tawmat Amin x uɣennij-a icnan. Ssitimɣ ad nser di radas iɣennijen-nnes n jdid. Ssitimɣ-as, ruḥ a yawma, ssitimɣ-ac surif wa ixeṭṭi ṭṭakt. Mamec teẓrim, prugram n wass-a dayes tussna, niɣ awar di min yeqqnen ɣer tira n tmaziɣt, asefru d uɣennij. Maca zzat ma ad bdiɣ, ad fkeɣ awar d amezwar i ipilan ibedden x ǧǧirt-a tanita beɛda d amezwar, ḥima teɛda deg umcan-nnes. Ssitimɣ ad teɛda deg umcan-nnes bra ineqḍiɛen n wawar niɣ n rriẓu. Mamec bedden x tira? Bedden aṭas x tira, ksin-as sumnus, xsen ad uyan s tmaziɣt ɣer zzat. Xsen ad uyan s tmaziɣt n Arrif niɣ s trifit ɣer zzat. Di beddu, kkineɣ Xalid Buyeɛla. Ijjen zeg iwdan yeggin ddsas i tegrawt i d aneɣ-ismun marra ass amezwaru, 3 snin zeg wami, tagrawt n Nessen Tarifit. Ssenni nmutti-d ɣi Arrif s tiṭṭawin irifiyen, ssenni ɣer ssit n Lurifan. Xalid Buyeɛla d ijjen umarezzu di trifit, di qaɛ di kurci-nnes. Ra di min di tmesbeḍa jar tqebbar, niɣ di tira, u ɛad ktar di tira. Netta d amarezzu di linguistique di tesdawit n Aix-Marseille. Itegg tarezzut-nnes di tira d linguistique. Tawmat Xalid, firu yeɛẓem. Azul, aseggas-nwem d amimun. Necc awar-inu, nhar-a ad awem-ssiwreɣ x tmaziɣt, mani tewweḍ nhar-a d min nexs a negg. Qbel ɣa bdiɣ awar-inu, labud ma kenniw-sfekkaɣ s ijj n tmesract. Illa qa tmaziɣt mara nexs a xas nbedd, ad tt-nessemɣar, ad tt-nessuya ɣer zzat, ad tt-nessima, qa ixeṣṣa nhar-a wa ǧǧi ca tiwecca. Mayemmi, labud ma kenniw-sfekkaɣ s ijj n tmesract. Tessnem illa ar rqarn wis 7, tammurt-nni Imaziɣen umi qqaren Tamazɣa, teǧǧa marra d tmaziɣt, mamec i twaram di teswiɛt-a, marra timura-ya, ǧǧa ssawaren daysent illa tmaziɣt. Maca min iweqɛen zi rqarn wis 7 d tsawent, rqarn wis 7, rqarn wis 19, zi ssnit min d-yusin awarn-as, armi d-wwḍent ddewlat-a n yiḍ-a, Tamaziɣt ha mamec i d-tedḥa. Xseɣ a wem-iniɣ, timaziɣin qa ha mamec i dḥant. Imaziɣen qa ha mamec i dḥan di lwesṭ n Tmezɣa. Tamezɣa-ya i yetraḥen zi Siwa ar Kanarya, zi lɣarb n Miṣra ar lbeḥṛ n Waṭlantik, i d-itekken x marra xinat x Muritanya, d-yekkwan xinat x uzyen n Mali, n Nijer, n Tcad, n Burkina Faso, cwayt qaɛ-sen, cwayt zi Sinigal, i d-iɛeddun x Lmeɣrib, x Dzayer, x Tunes, x Libya, imucan-a marra ǧǧan-d Imaziɣen. Maca iḍa Imaziɣen di lbeḥṛ-a ameqqran, amci twaram da di tteswiṛt-a, dewren dayes tigzirin timeẓyanin. Haqqa mamec i tennejmaɛ, mamec i tdewwer tmaziɣt di lweqt-nneɣ, mamec i dewren Imaziɣen di lweqt-nneɣ. Xmi ɣarneɣ ijj n lebḥar, dayes tigzirin timeẓyanin, dayes ijj n tigzirt Icerḥiyen, ijj n tigzirt n Twargiyen, ijj n tigzirt Irifiyen, ijj n tigzirt n Iqbayliyen, ijj n tigzirt Icawiyen, ijj n tigzirt Imẓabiyen, ijj n tigzirt Imaziɣen n Libya, tigzirin timeẓyanin. Tigzirin-a, ura nitenti zi ɣar daxel, dewrent msebḍant x waṭas n ddewlat, niɣ n tdewlatin. Amci nniɣ x Lmeɣrib, x Libya, x Tunes, x Muritanya, x dduwal nni am Mali, am Tcad, Burkina Faso, d Libya, d kulci, cwayt zi Miṣra. Dewrent kur tagzirt teqqar-ac kur Maziɣ, kur ijj n tigzirt Imaziɣen teqqar-ac nec, qa nec d Adzayri, nec d Atunsi, nec d Alibi, nec d Amuritani. Ha ijj n beṭṭu, nsaqer-it-id zi d-newwi ddewlat-a n jjdid. Ɛni dɣa manaya, min itewqɛen dayen ijj n beṭṭu nneɣnit. Xmi nni ntadef ɣar kur tagzirt zi tmaziɣin-a, tafed daysent ijj n beṭṭu nneɣnit, ijj nni tas-d iqqar-ac nec d azelmaḍ, ijj nni iqqar-ac nec d Amaziɣ waha, ijj nni iqqar-ac nec d afusi, ijj nni iqqar-ac nec d amesrem waha. Ca nneɣni wa da yecqi. Ntaf ɣar daxel n tegzirin-a, daysent tigzirin timeẓyanin. Tmani dɣa manaya, dayen ijj n umnus nneɣnit n ddewlat-a n jjdid. Kur ddewlat teqqar-ac nec qa ɣari ssiyada-inu, qa nec ha mayni tbeddan lḥudud-inu, qa yina inu, yinneɣni wa ǧi bu inu. Donc, ura nitenti mamec i twassent x ddewlat-a, kur ddewla, marra min tegg, zeg wami ǧǧant, teqqar-ac neccin d ddewlat taɛrabin, dayes illa yinat ddewlat-nneɣ, dayes illa taɛrabt d tmesrent. Ayenni, ɛemmas wa ggint, wa ḥsibent Imaziɣen illa ǧǧan, illa qa ɣarsen ijj n yires, ɣarsen ijj n tmaziɣt, ixeṣṣ zzays ddewlat-a, zzays xasen tbedden, a ten-teḥḍen, a ten-tessigment. Donc, marra mamec i nniɣ tigzirin-a d beṭṭut-a d manaya mani g takkaḍ. Min dayes idḥa Umaziɣ nhar-a, Amaziɣ idḥa dayes, wa da ḥ-ncabeh, am icnaw yinat ddub-nni di nxezza, mi zi tewqeɛ yinat le réchauffement climatique, teḥma tmurt, teḥma tmurt. Adfer itaḥ ifessi. Donc, adfer-nni, idurar-nni, timura-nni n udfer, mani g itɛic ddub-nni, traḥent fessint. Ddub-nni kur nhar, aqc amci twaram di tteswirt, kur nhar itaḥ itac-as ixef-nnes, iqqar-as tiwecca ad ɣarqeɣ. Minzi kulci mani-nni ijebbed. Donc, amnis n temsaɛ Imaziɣen, ha mani wwḍen. Donc, Imaziɣen, mara wa ǧǧin nhar-a kan ad sbedden leḥmu-nni i ten-ineqqen, aseɛreb-nni i ten-ineqqen, ad kan bedden x wagra-nsen, ad bedden x tmaziɣt-nsen, qa ad nexdem saɛa amecnaw ddub-nni zi ɣa yefsi, zi ɣa fessin iẓra-nni n udfer, donc ad nɣic rrbeḥ, ad nɣic rrbeḥ n ttaɛrib. Rrbeḥ n ttaɛrib, n taɛrabt, n ddarija. Donc, nniɣ-awem mara wa neggi, wa nekka nbedd x manaya, ad nɣic rrbeḥ-nni. Zdat i manaya ɣarneɣ aṭas n tmesrayin tiṣebḥanin, nezmer ad zzay-sent-id-nejbed ijj usirem, niɣ ijj n xezrat ɣar zdat taṣebḥant. Min ɛnant leḥwayeǧ-a, ɣarneɣ déjà deg umezruy-nneɣ, iqqim ɛad cwayt, ɣarneɣ ijj n tmesract qqaren-as twiza. Ɣarneɣ ijj n tmesract qqaren-as adwir. Kenwi ɛqilen x udwir, Imaziɣen wenni ɣa yeǧǧa di Arrif, wenni ɣa yeǧǧa tfunast, wenni ɣa yeǧǧa tsaɛdunt, niɣ d aɣyul, tnayen tmunen, ijjen ismun-ayin tiggun nneɣnit, tnekkan, teggen adwir, carzen tammurt. Tnekkan, teggen twiza, wenni wa izemmar, qa wa izemmar ad isbedd atmun, itegg twiza, iɛarreḍ-d iwdan, sbeddan kis dinna, sbeddan kis. Wenni ɣa yeǧǧa ixs ad igg tazeqqa, iɛarreḍ-d iwdan, tnekkan, teggen akid-s, teggen akid-s twiza, ibenna yinat, ibenna tazeqqa-nnes. Ainsi de suite. Ɣaneɣ ijj n tmesract nneɣnit, ɣaneɣ aṭṭas n iwdan nhar-a tɛicen di barra. Déjà wis waḥid ɣasen cwayt n tenɛacin. Wa ǧi ɣasen igerwan d imeqqranen, maca ɣasen cwayt, wa ǧi wa qqimen bu qqnen, ɣasen qqnen muhimin ɣir ras. Ɣaneɣ iwdan di barra, tɛicen ag iwdan nneɣnit, tcabahen dayneɣ. Min ɛnan iwdan-a, inni tɛicen ag Ibaskiyen, inni tɛicen ag Ikaṭalaniyen, inni tɛicen ag Iflamaniyen, iwdan-a ɣasen tcabahen dayneɣ di ca n tmesrayin. Di rxezrat-nsen ɣa yirsawen-nsen, tcabahen dayneɣ. Donc, aṭṭas n ḥwayej i zzaysen nermed, i zzaysen nessen. Zzat i mani ɣaneɣ ijj n lwiz nhar-a iban d jdid, surtout tasbanit-id tuca-s lqima ktar marra temcunt n Corona. D internet, d marra min ɣas iqqnen les logiciels-nni mani-nni. Mamec i tessnem nhar-a, ddula tamecnawt tsemma reɛjeb n ddula timeqqranin marra, wid ur nesseggar-itent, sseggarent, kul ijjen isseggar-itent zi haddah-nnes, isseggar-itent l'internet. Ijj n lweqt tuɣa nḍeḥḥec nessawar d ca n lehrud neqqar-iten, tuɣa Ikaṭalaniyen matalan xmi xezzan ginat. Ispanya xmi xsen ad ḍeḥcen x Ikaṭalaniyen, iqqar cinat. Ssawaren x la république virtuelle. Nɛam, min d Ikaṭalaniyen iɛlanen ad ggen ddula-nsen, qqaren-as les républiques virtuelles. Ula d ɣaneɣ di Arrif neccin neqqar-as inat jumhuriyat live. Maca nhar-a mani jumhuriyat live, din les républiques virtuelles, dinat d nniḍal nni ginat deg internet, id ur d tidet, min zi dduwal timeqqranin, mamec i d awem-nniɣ s Corona-ya, dewrent ggant s le virtuel, ggant s internet. Imsisqan irawen di lberlaman n Urupa, niɣ d ddulat mamec ma ggint, dewrent sseggar-itent internet. Timesrayin nhar-a, wa ǧi bu qqiment qesḥent. Ra dinat, ra d Imaziɣen, ra d Irifiyen. Zemren ad awḍen sxeddamen manaya, nezmer ad tent-nessexdem deg waṭas n leḥwayeǧ. Min xseɣ ad awem-iniɣ nhar-a, wenni ixsen ad igg ad issexdem, ad ikka s tmaziɣt, ad ikka s umezruy imaziɣen, ad ikka s inat, wa yeḥdij bu ɛad ad isqeɛqub x inat, x taddart n ccix, taddart n lemqeddem, niɣ x rqayed, Llah walidin, uc-ayi rruxsa, qa xseɣ ad ggeɣ nnacaṭ diha, jjay lqaɛa, jjay tin, jjay tin. Qa-c di haddah-nnec, ad tegged wina-nnec. Ad tɛekkbed mamec as-qqaren, ad txezzard zi haddah-nnec, ad tegged kulci. Ɣaneɣ nhar-a la possibilité, ɣaneɣ imkaniya bac ad nesɣer tamaziɣt. Qa-neɣ nxeddem. Bnadem qa di haddah-nnes, ɣa-k imeḥḍan tesqaɛeḍ-ten, qa cek di haddah-nnec, ḍeffaren kid-c, tebɛen kid-c. Tegged tmanya, tegged i marra lɛulum. Bnadem txeddem d zzayes. Neccin nhar-a, min daneɣ iṭṭfen, wa ntegg manaya. Mara neksi-d timesrayin, leḥwayeǧ i ɣaneɣ. Tamezwarut i nniɣ, illa tmaziɣt aqa-tt di lxaṭer. Xas nbedd. Wis tnayen, ad nekkar nesnekka twiza-nni-nneɣ, lqiyam-a daneɣ d-iqqimen zeg umezruy-nneɣ. Xas ad tent-nesmun. Ad nesmun manaya ig ttajarib n iwdan-a, ig din mxelluḍ. Ida deg Urupa, manaya ad t-nxelleḍ ɣas d nani, mani tewweḍ tiknulujit deg wass-a, yemken tamaziɣt nezmer ad tt-nessu ɣer zdat, minzi ɣaneɣ ijj n ddheb nneɣni zzat i manaya, nhar-a ɣaneɣ iwdan ssnen i tmaziɣt, ssnen min dayes, ssnen min dayes iggan. Wa qa-ten da wejden, ixeṣṣ yallah Imaziɣen, ixeṣṣ yallah Irifiyen, ad ucen, ad daysen ggen tiqqet, ad uyan ɣer zdat, acimi qa nexs ad nuya s tmaziɣt ɣer zdat. Manaya tqadaw. Ṣaḥḥit aṭas, Mass Xalid, x wawar-nnec. Nessitim di min d-ɣa-yasen wussan ad niri ɛad wawar ktar. Ad nsiɣi deg wawar d umsawar x min iqqnen ɣa tira d min iqqnen ɣa umnus-nneɣ marra. Wa nzemmar ad nessiwer x tsekla di Arif bra ma nejbed Ɛebdelwaḥed Ḥennu. Ttuɣ d ijj n wamud n tqessisin, ismun dayes tiqessisin i yura zi mani yeǧǧa d ameẓyan. Tuɣa ɛad isḥessa i yizran di ṛṛadyu. Mamec i d-yessufeɣ wid yudfen ɣer wazzag, yeǧǧan tinfas. Mamec issedwer ɣer tmaziɣt niɣ itwarjem ungal n ifetwisen issecmaḍen. Ɛni-d xas tamezgunt n Taxcebt. Ḥennu simant-nnes d ijj n txabect n tira. Min d-issufeɣ d min ɣas ɛad iffar, ɛad wa yeẓri tfawt, izemmar ad iɣna tabibliyutikt n tira n tmaziɣt. Taɛud d ijj n upilar zeg pilarn itarin di ssit n lurifan. Zemmaɣ ad iniɣ min yura d imegraḍen d ineɣmisen di 6 cchur iɛdan, wa ssineɣ ma yuri can ijjen, ma ɛad. Artista Ɛebdelwaḥed Ḥennu, Ticc ɣik awar. Azul. D amezwaru, xseɣ ad iniɣ belli tamaziɣt, mara ndewwer cway ɣer deffar, ɣer lxemsinat, niɣ qbel cway, tuɣa tedda ijj n tudert-nnes, waxxa s bu tiggdi tamaziɣt, tuɣa tedda deg yizran, tuɣa tedda di tḥuja, tuɣa tedda di twafitin, tuɣa tedda di reswaq, jar twacunin, tamaziɣt tuɣa, waxxa s bu tiggdi mamec nniɣ. Maca imsar ijj uṭewwaḍ ameqqran, yejja tamaziɣt ad tadef deg yijj n utrus akir s wenneɣni, zemmaɣ ad iniɣ izzay-s iẓuɣaren jar tira d iḍan-nnes, ssekcant-t ɣer tmettant, niɣ ssekcant-t ɣer raxart. S uya, danita, Imaziɣen mara wa bedden x iḍan-nsen, ad ḥessen s lxaṭar i di teǧǧa tmaziɣt, tamaziɣt ad traḥ ad tweddar. Ktar, ma ixeṣṣ ad nessen belli jar 6800 ar 7000 n yirsawen yeǧǧan deg umaḍal marra, 50% seg yirsawen-ayna aqqa-ten ggan ɣer lmewt, niɣ ggan ɣer raxart. Tamaziɣt ura nettat, mara wa s-negg mi ɣa yeṭṭfen di tudert, ura nettat ad teḍfa, ad tuya deg ubrid i di ggan yirsawen-a yeǧǧan mheddedin s lmewt. Mamec nniɣ, wa yeqqim bu yirs amaziɣ iteddar tudert-nnes nican, tudef-d medrasa, udfent-id lmu'assasat, daysent illa irs n taɛrabt, tedwer taɛrabt ɣer ibulisen, tedwer ɣer di lmaḥakim, tedwer deg waṭas imucan. Taɛrabt-a tettwawec-as ijj n lqima remziya, tuɛra lqima n tmaziɣt tehwa di tiṭṭawin n at bab-nnes, dewren xmi wezznen s nnfeɛ mani irs ineffɛen, ttafen belli irs-nsen ur ten-yessewwed bu, mani ten-ɣa yessiweḍ yirs nneɣni yeǧǧan deg yijj n umcan d ijjen ak tmaziɣt. S uya, u irs-a i d-yudfen aqa-t di lmu'assasat, aqa-t di tmezgidawin, aqa-t di lmadaris, aqa-t itett irs n tmaziɣt. Ani-d ɣas tirat n vidéo, ani-d ɣas l'internet, ani-d ɣas timesrayin n iraqen n umsawaḍ anamun, mec Facebook, Twitter, timesrayin-a, tafed daysen irsawen nneɣni, tmaziɣt wa teḥḍa ca. S uya, neccin iwdan iḥudriyen itxarṣen, yucan s lxaṭar wanita, yucan s lxaṭar wanita, nxarṣ ad nar cway taynit i tmaziɣt, ad tt-id-nar ɣer wazzaɛ-ina i di tɣab, mi nzemmar ad nar-itt-id ɣer wazzaɛ-ina i di tɣab, nzemmar ad newc fus niɣ ad nessaɣ tifawin, izi ɣa yarren taynit iwdan i tmaziɣt, ad tt-arren ɣer imucan i di wa teǧǧi, xmi tt-ɣa yarren ɣer imucan i di wa teǧǧi, teṭṭef ixef-nnes. Minzi nhar-a mara nexs tmaziɣt ad tedda, ixeṣṣa ad tiri di YouTube, ixeṣṣa ad tiri di ttelfaza, ad tiri di ṛṛadyu, ad tiri di lektub, ad tiri di iraqen n umsawaḍ anamun, amecnu Facebook, Twitter, ad tiri di marra imucan i di tɣab tmaziɣt. S uxarṣ-a wanita, nekriya ijj n 3 snin seg wami, ijj n groupe di Facebook, nsemma-t Ad nessen tarifit. Groupe-a wanita yenjeḥ ijj n nnajaḥ tuɣa wa t-neṭriji ca. S manaya, nektacef-d illa iwdan ffuden tmaziɣt, ffuden isuraf i ten-ɣa yejjen ad zeɛmen ad arin, isuraf i ten-ɣa yejjen ad acan s tmaziɣt di Facebook, di l'internet di marra azzayen-a-ina. Grup-an a Nessen Tarifit, dayes iwdan qqarin tamaziɣt di tseddawit, iwdan tarran taynit i tesnilest n tmaziɣt, iwdan tarran taynit i tsekla n tmaziɣt, iwdan tarran taynit i marra min yeqqnen ɣer linguistique d la littérature amaziɣ. Ina d imessuyuɛen n grup-a wanita. Grup-a ntaf dayes min yeqqnen ɣer umawal, ntaf dayes min yeqqnen ɛawed ɣer tsekla, la izran, la tinfas, la aṭas n tmesrayin, ntaf dayes u ḥetta ura d reɛwayed i yeǧǧan ḥedd yessen-itent, ḥedd wa tent-yessin, d waṭas n tmesrayin munent-id ɣer tegrawt-a tanita, niɣ ɣer grup-a wanita. Grup-a wanita zemmaɣ ad iniɣ ad yenfeɛ ura d imerzuten i irezzun deg yiyyar n tmaziɣt, bac ad iwwet aṭas n ikilumitren d uyax ɣer decwa, itaf-it d ijj usurif yawen bac ad yessers iseqsiten zi grup-a wanita. Dayes aṭas n yiwdan, kur ijj manta qbiǧ zi yeǧǧa. Ntaf dayes aṭas n imerzuten deg yiyyar n tmaziɣt, srusan-d iseqsiten, itewqiɛ gisen ttafaɛul dinni di grup-nni wenni. Grup-nni yewca-aneɣ ijj n jjehd ḥuma ad nɛni ɣer zdat, ad nxarreṣ deg iṣurifen nneɣni, twaggen les groupes nneɣni amecnaw wenni, ijj n tira, ijj n umawal, maca ktar nxarreṣ beɛda l'équipe-nni, nxarreṣ ḥuma ad negg ijj n la page, ad dayes nessawar s live ɣef tmesrayin yeqqnen ɣer linguistique, ɣer yizran, ɣer tsekla tamaziɣt, tsekla tarifit marra. Manaya ɛawed yenjeḥ s waṭas, tuɣa llayfat ḍeffan-ten iwdan, iteɛjib-asen lḥal iwdan, trajan llayfat nneɣni, nga llayfat x umezruy, nga llayfat x tsekla, nga llayfat ɛawed x tira, x waṭas n tmesrayin di la page-nni, Arif s tiṭṭawin n Irifiyen. Manaya yejja-aneɣ ad nxarreṣ ɛawed ktar, ad nɛni isuraf nneɣni, s uya itwag ijj n site d l'internet qqaren-as Lurifa. Groupe d wenni beɛda, yeɛni, amnus i ɣaneɣ d ijjen ad narr taynit i tmaziɣt, ad teṭṭef acbar deg wazzaɛ niɣ di ssuq n yirsawen, ad as-d-rren taynit ɛawed ayt bab-nnes, ad as-ṭṭfen, ad ssnen s rhimmet n yirs-nsen, minzi mara wa ggin ammu ad tafed tamaziɣt teggar ɣer uḍar. Ṣaḥḥit a Lax x wawar-nnec, ssitimeɣ nsiɣi di min d-yusin deg umsawar d wawar icnan, d wawar itawin ɣer zdat di tussna isfessayn imunas. Ad muttiɣ ɣer ijj upilar nniḍen zeg ipilarn yeksin amnus n tira. Andic mi snayt tuzin yezdeɣ umnus n tira s tmaziɣt d ubeḥḥar di telsa zeg wami i t-tuɣa ɛad meẓẓin iqqar di llisi. Yeksi-d diplôme di tɣuriwin n tmaziɣt zi tesdawit n Wejda. Ssenni yeksi-d lmaster zi tesdawit n Fas di tsekla d linguistique timaziɣin. Rextu aqta ɛad yetkemmar dduktura di tesdawit n Fas beɛda. Andic d ijj n upilar zeg ipilarn ix ibedd site n l'ORIFEM. Ɛandi ijj zeg imezwura ittuɛerjmen zi tesbanyult ɣer tmaziɣt. Ittuɛerjem tamezgunt n iḥewwasen. Mamec ittuɛerjem ɛawed zeg umezgun amḍlan Taqnuct n Waɣ. Zeg imezwura yurin x tmaziɣt s tmaziɣt, irifiyen ass-a. Bra manaya, ɣas ijj txabect ɛawed teffa. Trajaɣ ad tẓar tfawt ad teffeɣ nettat ad tt-nɣar. Netta d ijjen zeg pilani iksin site n l'ORIFEM. Iteẓẓu dayes mkur ass nnqari n tmaziɣt. Dɣa iɣmiyen deg imar d resjuṛ i ɣa iksin amnus n tussna, niɣ i dɣa intan d tussna, tussna n trifit i teggwar ad tawi rḥemret. Cahid, awar i cek. Azul. Iɛjeb-aneɣ rḥal aṭas rami nemselqa twara nniḍen. Mḥend ad nejbed cwayt n wawal, cwayt n rhat, cwayt n umsawal. Ad nessiwel x tmesrayin i yecqan tmaziɣt, i yethimman tmaziɣt. Twara nniḍen mḥend itsemma. Ad narẓem ijj n tewwart nneɣni. Tezmer ad tiri tewwart tura n tarezzut di tussna-nneɣ, tussna n tmaziɣt di Arrif. Mamec nessen belli Irifiyen d Arrif tuɣa zi rebda, neccin tuɣa netɛic deg ijj n tussna, mara nezmer ad as-nini l'oralité n wawal. Tina tinamitin-nneɣ i ggin lejdud-nneɣ zi rebda, mmutint s wawal, mmutint s tungint. Leɛwayed-nneɣ i jant di tcar-nneɣ, di teqbict-nneɣ, niɣ di Arrif n tekmer, ula di Tmazɣa n tekmer. Marra timesrayin i tuɣa itegg ugdud amaziɣ, itegg-itent s wawal d tungint. Senni, zzayes i tmuttuy tussna-nneɣ zi tasut ɣer tneḍnit. Nani da, amec nessen, beddu mec teẓra ijj ubeddel d ameqqran. Abeddel, tsemma yeẓra beddu mec amkin ɛemmas i ma yeẓri amezruy n bnadem, zeg wami yeǧǧa x tmurt. Nebda netbeddal leɛwayed-nneɣ, tinamitin-nneɣ, s ijj n tazzra, i ɛemmas i ma neccin ma nennami-t. Xenni, nani da, mamec nessen, di tussna, ma nettekmer, banen-d ca n wudmawen d jdid n tussna, ban-d tini, iban-d amezgun, ban-d tasekla, la littérature, iban i n ttaɛri, mamec nniɣ taqessist, d jdid, d ungal, yeɛni banen-d aṭas n wudmawen, aṭas n wanawen, zi tsekla niɣ ula zi tussna s umata, tussna am tekmer. Ula d Imaziɣen, waxxa ɛeṭṭan wa d-fiqqen, mara nezmer ad nini, ɣa d-ggan wudmawen jdid n tussna, maca waxxa amenni, ra nitni nyin deg ubeddel wanitani yemsaɛen di ddunect am tekmer. Nhar-a, zi iseggusen n 60, 70, xenni i bdan cwayt n Imaziɣen tfekkaren, qqaren mayemmi wa nettari s tmaziɣt. Tfekkaren ad arin taqessist s tmaziɣt, ad arin ula nitni amezgun, ad arin timesrayin, tina, u tfekkaren ad ggen amezgun. Ad t-ggen, ad t-irɛen, tsemma, niɣ ad ggen lfilm, niɣ ad ggen timesrayin, tina i d-iban d jdid di tussna n bnadem am tekmer. Xenni waxxa neccin amezgun iban deg useggas n 90, maca tasekla, taqessist, timesrayin nneḍnit, bdant-id di Arrif surtout i xef ssawaleɣ, bdant-id deg uneggaru n iseggusen n 70, niɣ di lwesṭ-nnes. D wanitani d ijj umutti d ameqqran, tẓarrit tussna n tmaziɣt. Amutti zi wawal ɣer tira. Dewrent-id ḥetta mara nekk ara nessiwel x lmu'assasa, bant-id, mara nezmer ad iniɣ, mu'assasat nneɣnit, jdid, izmer ad ṭṭfent amcan i lmu'assasat i tuɣa yeǧǧant tiqdimin. Lmu'assasa, mara nezmer ad iniɣ, n teqbict, lmu'assasat i tuɣa yeǧǧan qbel traditionnel. Maca zeg imxumbar i yeǧǧan nhar n yiḍ-a, tiri yessiwel xas Tumat Xalid, lmuckil itsemma, niɣ amxumber yeǧǧan zzat i tussna-ya n tmaziɣt, amxumber n ddula wa tenɛim ca, tussna-ya dires n tmaziɣt, wa yeǧǧi bu tussna dires yeǧǧan d unṣib, neɣ officiel n ca n ddula. Waxxa amussu amaziɣ igg ijj umenɣi d ameqqran, Maḥend tussna-ya diri-s wani tani zzay-s neɛmen ddula t-iǧǧan di Tmazɣa. Maca waxxa amenni anɛam-a i s-ggin, anɛam-a ɛad anɛam d aneqsi, tsemma wa teǧǧi bu d ijjen n yires, niɣ d ijjen n tussna, iǧǧa, tebna xas ddsas n ddula. Itsemma tmaziɣt, mara kan ad nini s ijjen wawar nniḍni, tmaziɣt wa din bu ɣa teffeɣ-nnes ddula. Niɣ as nini s taɛrabt siyasat ddula. S uya, nɛra mara tizemmar i ttuggent, waxxa dini ddustur adzayri d wenni ameɣrabi, inɛem belli tmaziɣt diri-s iǧǧan d unṣib di ddustur n ayla n tmura. Maca waxxa amenni mamec neqqar, mara kan ad nas ad nmqudda jar tmaziɣt d taɛrabt, ntaf dini mraggwajent s waṭas. Taɛrabt ɣa teffeɣ-nnes dini ddula, taɛrabt teggwar mliḥ, surtout ddarija di ssuq n yires, di tmura-ya tina. Tmaziɣt lla. Tmaziɣt nettat axmi tettecca. Tmaziɣt axmi-nni tfeqqed, mara zemmaɣ ad iniɣ, ssuq-a wani tani traḥ teḍɛif ktar u ktar. S uya qqareɣ waxxa tizemmar i ttwaggent marra, ɛad ixeṣṣ ad irint tizemmar nneɣni. X manaya i d-ittas ufekkar ad nessemɣar zi tzemmar-nneɣ, ad nessemɣar, ad nessen, beɛda d amezwaru, qbel ma ad nessemɣar zi tzemmar, ad nessen mant rḥal i di tettɛic tmaziɣt. Neɣ ad nessen mant rḥal i di tettɛic tmaziɣt, xas di ssenni ad nfekkar, ad negg rxedmet, mamec nzemmar ad nexdem, ad nessemɣar, ad nesnekkar zi rxedmet-nneɣ, ad tiri d ijjen rxedmet nneɣni, tebna x ijjen ddsas, ad yiri iṣeḥḥa. Zi tmesrayin i ttwaggint, mara zemmaɣ ad iniɣ, mamec ssiwreɣ anǧi-nni, x umutti jar, niɣ zi yires n wawar ɣer yires n tira. Nɛni da, azyen ameqqran n Imaziɣen, maḥend ad ssnen lexbar, traḥen ɣer Ljazira, traḥen ɣer lqanat tamezwarut n Lmeɣrib, niɣ tuɣa ar rexxu ɛad teggent ɛad manay-nni, ssaɣen jurnal, qqaren-t s yires n tefransist, s yires n taɛrabt, dina tnayen yirsawen yeggwaren mliḥ di Lmeɣrib d Dzayer. S uya, Amaziɣ wa itɛic bu tussna-nnes, wa itɛic bu tmaziɣt-nnes, mamec itɛic ufransis tafransist-nnes di Fransa. Donc, Amaziɣ yiḍa itɛic tmaziɣt-nnes, maca itɛic-itt di ddunect nneɣni. Waxxa netta d Amaziɣ, issawal tmaziɣt, maca itfurruj di tmesrayin ur yeǧǧin bu, itɣasṭa. Mara xas ad nini, ad npréciser mliḥ, itɣasṭa timesrayin wa yeǧǧin ca n tmaziɣt. Ur aktar timesrayin i tuɣa itɛic Umaziɣ d aqdim wa qqiment ca. Mecnaw tiḥuja, niɣ izran, niɣ marra leɛwayed i tuɣa teggen Imaziɣen, teccent wa qqiment ca, nɛni drus wi teggen nnaya di tudrin, niɣ tɛinṣat, niɣ aṭas n leɛwayed wa qqiment teggit-tent. S uya tettas rhimmet ad narzu x tebridin nneɣni, x tɛeyyiwin nneɣni, i zi nzemmar ad neg tussna d jdid. Tsemma ijjen tussna moderno. Zi tussna-ya moderno, ad nari ɣa tiri ijjen ṣṣaḥafa n tmaziɣt, neqqar-itt, tamezwarut, nettsra-yas, netwara-tt. Nxezzar dayes, niɣ netfurruj dayes, ɣa tiri ijjen sini n tmaziɣt, qa dini tizemmar ttwaggent, maca ɛad ixeṣṣ-asent ad mɣarent ɛad, dini ad yiri amezgun ɛawed d Maziɣ, tenɣasṭar, tmeccin, tsemma dini tizemmar ɛawed ttwaggent g yar nneɣni. Maca neccin min dax ithimman, min dax icqan di ttejriba n Luɣifan qa ggwaɣ-d ɣas, wa ttejriba anaw ntegg ijjen ddsas, ijjen uẓru n ddsas d amezwaru, deg ijjen ṣṣaḥafa tiri n tmaziɣt. Manaya ɣas iẓuran qbel. Min ɛnan iẓuran-nnes, tuɣa qbel amezwaru d amussu amaziɣ, marra tuɣa ttarin s taɛrabt, deg iɣmisen, di jurnalat, winat, bac ad ssiwḍen lexbar n tmesmunin timaziɣin, min xeddment, les activités tuɣa teggent. Awan umi ggin, bac as-qqaren imeɣnasen n tmaziɣt, deg ggin ra nitni jurnalat-nsen, tuɣa ticcen ijjen ṣṣefḥa ɣer uneggar n ljarida-nni, qqaren dayes tsemma tiqessisin s tmaziɣt, niɣ min iǧǧan iqqen ɣer tsekla. Nmutti ɣer 2011, tban-d ijjen ttejriba tsemma muhimma s waṭas, ɣas rhimmet-nnes, netta Tifawin n Arrif, i d-issufɣen tesɛa n numrawat s tmaziɣt. Tesɛa n numrawat, u tasɣunt-a tini, lmajella-ya tanita, zi primiru-nnes ar ameggaru-nnes marra s tmaziɣt. D ijjen ḥajet tuɣa muhimma s waṭas, tsemma deg umezruy n tira n tmaziɣt di Arrif. Ar wani i manaya, awar tsemma aṭas n tzemmar, d umharweḍ, d wawal itwaggen di grupawat di Facebook x tmaziɣt, s tmaziɣt, yemsa, yuqeɛ ijj uxarreṣ, maḥend ad yiri ijj n ssid s tmaziɣt, iticc-d rexbar s tmaziɣt, niɣ itarra lmawad, ma nezmer ad iniɣ, niɣ les portraits, niɣ timesrayin nneɣnit, marra s tmaziɣt. Seg umezwaru ar umeggaru. Tsemma nbenna ijj n, niɣ ntrusa lsas, ijj n uẓru di lsas, maḥend ad tiri ijj n ṣṣaḥafa s tmaziɣt. S tidet, manaya, tsemma, mara kkreɣ ad ssiwreɣ, iteḥtaǧ aṭas n wawal, maca seg ijj uɣezdis nneɣni, ixeṣṣ ad préciser-ɣ, tini d ijj n ttejriba, teggent iḥramen s tzemmar-nsen waha, u d asitem zeɛma maḥend ad tuyar zzat, u maḥend ad ten-nurẓem x yiwdan nneɣni, x imeddukar nneɣni, i k-itarin nhar-nni s tmaziɣt, maḥend ad nɛezzez, niɣ ad nessars tamaziɣt deg ubrid n tira. Abrid n tira, mani maci ḥama nxeṣṣ ad nari tasekla, niɣ tiqessisin, niɣ ungal, ɛad i ɣa nari s tmaziɣt, lla, nzemmar ad nari tussna s tmaziɣt, nzemmar ad nari amezruy s tmaziɣt, nzemmar ad nari ula d tussniwin iǧǧan exactes, les sciences exactes, nari s tmaziɣt. Wanitani, tsemma, zi les objectifs i nzemmar ad naweḍ, minzi irs-nneɣ days i nzeddeɣ neccin. Werǧin nzeddeɣ ɣa di tmurt waha, niɣ ntaym-d tanettit-nneɣ, niɣ tungint-nneɣ zi tmurt waha, maca ntaym-itt-id ula zeg irs-nneɣ, pour que minzi ires d netta i ɣ-iticcen min neɛma neccin, tanettit-nneɣ d tumest-nneɣ. D wanitani, yemken ma nxeṣṣ ad iniɣ, s umata min xseɣ ad ssiwḍeɣ, ɣa tiri ijj n ṣṣaḥafa tura s tmaziɣt, d ijj n, tsemma ijj n la nécessité, d ijj n lḥajet neḥtaǧ-itt aṭas, u neḥwaǧ-itt, u nessitim ad temɣar u temɣar, u d manaya, u ad tqad akkenni. Ṣaḥḥit aṭas ay argaz. Ass-a kineɣ ijj unuji, qqaren-as Duktur Twati Remḍan. Netta d aqbayri, itiri di Fransa, d ijjen i ɣa yeɣra tmaziɣt umedduker-nneɣ Xalid di tesdawit n Aix-Marseille. D ijjen yessnen Tamazɣa, yessen Arrif s tneddam d tcurat-nnes, igga dduktura-nnes x manaya, normalisation polynomique d'une langue fortement dialectisée et fragmentée, l'aménagement lexical du berbère. Ad ken-ujjeɣ ak wawar n Duktur Twati Remḍan. Azul fell-awen ay imeddukal. Deg yidlisen neɣ d l'internet, aṭas i yessawaren ɣef tmaziɣt, maca drus i yessawaren s tmaziɣt. Tamaziɣt tedda s yudan tt-yessawaren, s tyemmatin d ibabaten tt-yessermaden i tarwa-nsen, tt-iẓeggan ɣer lǧil n yiḍ-a d win n tiwecca. Tamaziɣt ɛad tedda s yudan yettiqqin zzay-s, tt-yessidifen mani wa teǧǧi ca zik, am l'internet, mamec teggen yimdukar deg Arrif s tiṭ n Irifiyen. Deg usebtar-a wanita, nezmer ad naf Irifiyen yessnen ad arin tamaziɣt, izemren ad sɛeddin tabrat s tmaziɣt. Drus n imuccan mani yezmer ad naf manaya. Tabrat sɛeddayen ticc ijj n wudem asebḥan i tmaziɣt. D iles n iḥurriyen, mačči d iles n isemɣan. Qqaneɣ deg ijj n lweqt mani aṭas n Imaziɣen tmenzan am wacran, Imaziɣen nneɣni tteẓẓun waha ɣef waytmaten-nsen. Di Arrif s tiṭ n Irifiyen, ad naf Imaziɣen imezdayen ibennun nhar am ass ɣuyyu. Imaziɣen zi wa yettiri la ijj n uwanak, la akabar. Deg-s Imaziɣen ixeddmen s wur, ticcin-d min wa nettaf ca di rradyuwat neɣ di tilivizyuwat n tmaziɣt, ttɛawanen win wa nessin ca ad yermed tamaziɣt. Nec wa neǧǧi ca d Arifi, ttafeɣ deg ugraw-a wanita iselmaden am Xalid, Cahid, Ɛebdelwaḥid, wa tifeɣ mani nneɣnit. Mara yesteqsa ijjen mani zemmaɣ ad remdeɣ tamaziɣt n Arrif, ɣer danita ɣa t-id-sekkeɣ. Nec ttwariɣ Arrif s tiṭ n Irifiyen axmi d ict n tzemmurt d-yetticcin azemmur ḥsen zi tzitunt-nni yettwarqmen wa nessin s minzi d-yetticcin zzitun wa nessin min yeɛna. Ssitimeɣ tudert tazirart i usebtar wanita, Aseggas ameggaz i marra wid yellan zzay-s. Tanemmirt-nwen ay aytma. Ṣaḥḥit aṭṭas Dduktur Twati Remḍan x wawar-nnes yecnan, yeǧǧan muhim aṭṭas. X tmutti-ɣ, kenniw jjeɣ akk wawar n Professeur Mina Lafkiwi, icten zi temɣarin tirifiyin yudfen i yar n ires amaziɣ, u rakta unni n trifit. Xmenni nessawar x Dduktur Mina, nti dar-d ijj n tecrit taziraɛt i tekta nettat tbeqqec, tɛezzu, teffafax tmaziɣt n Arrif zi marra tiɣemriwin-nnes. Urid nessawar x l'atlas n les variétés n tmaziɣt n Arrif waha, yeǧǧan d rxedmet n kippu, maca nettat tegg-it weḥd-s. Maca nessawar x waṭṭas n les articles, aṭṭas n tɛezzutin i daneɣ itejjan ad nefhem tmaziɣt n Arrif ktar u ktar. Aqadi d ameqqran i Professeur Mina x wawar-nnes. Azul ay aytma imaziɣen d suytma timaziɣin. Ssitimeɣ aseggas-nwem ad yiri d amimun. Necc Massa Mina Belafkiwi, professeur, directeur d'études g École des hautes études en sciences sociales g Paris, directeur de recherche g Centre national de recherche scientifique g Paris. Ɣariɣ chaire de linguistique amazigh g EHESS g Paris, mani sɣuriɣ tarezzut tussna n tmaziɣt i yinni gis ḥeḍḍaren doctorat. Xeddmeɣ, qqaɣ, ɛezzuɣ, sɣuriɣ x wawar n tmaziɣt. La linguistique amazigh qqan-as i rxedmet-a. D qaɛ min d-iqqnen ɣas, am aknaw la sociolinguistique, l'anthropologie linguistique, la linguistique computationnelle, la philosophie du langage. Qaɛ manaw-ya. Xeddmeɣ, xelliɣ umezruy d usefru d yidres n tmaziɣt. Lḥaṣul qaɛ min d-iqqnen, qaɛ min d-ikkin zi Tmazɣa, tehtemmeɣ zayes. Aytma n rifion.fr, azzun akum d-ssiwreɣ cway x tira n tmaziɣt. U ḥeqqan Imaziɣen n Arrif twariɣ ɛad ixs-iten ad gen cway n tzemma-nsen gi tira. Twariɣ ɛad din cway n rxedmet, waxxa kulci yewjed zi mermi. Tira n tmaziɣt n Arrif tewjed gi 1997, umi d-ssufɣeɣ s tefransist La notation usuelle du rifain, u ɛawed s thulandit Voorstellen voor de Riffijnse notatie. Gi tnayen les documents-ya, gi tnayen, gi manaya, gi tnayen-a, ssidfeɣ deg-sen deg-s lqanun, deg-s mux as ɣa tarit tmaziɣt n Arrif s llatiniyya, u xelli s tfinaɣ, maɣa d lqanun d ijj marra kif kif. Tira-ya ur tt-id-ssufɣeɣ, u xas uriɣ amya, ḥetta umi xas nekkes, kksen xas yinni ixeddmen x tmaziɣt n Arrif, les professeurs, les enseignants-chercheurs, les experts. Umi d-nmun, umi nmun marra yid-neɣ, donc zayes necba-d g Utrecht, gi Hulanda, g 1996. Nekkes xas, nekkes mux a nari tmaziɣt n Arrif. Tira-ya i d-smuniɣ gi document-ya, la notation usuelle du rifain, ur tt-id-ssufɣeɣ ḥetta umi xas xedmeɣ aṭas, ḥetta umi xedmeɣ aṭas x tmaziɣt n Arrif. Qaɛ ssufɣeɣ aṭlas n wawar n tmaziɣt n Arrif ikmer. Ismuna awar n tmaziɣt n Arrif zi Arsif, zi Arsif deg Iznasen ar Senhaja n Arrif, ar g tama i yetwaḥsaben n Senhaja n Arrif. Tira-ya n tmaziɣt n Arrif tecna. Tecna maɣ dags timesrayin i yettirin g Arrif waha, i ixaṣṣen n Arrif, n tmaziɣt n Arrif. U dagsent xelli timesrayin i yetijjan tamaziɣt n Arrif teqqen-d, tmun ag wawaren n Tmazɣa nniḍen. Tira-ya ɛawed i iḍaḥen gi Fransa. Maɣa tenni i tessexdem l'INALCO zeg 1997, umi d-ssufɣeɣ nec dinni, qqi xeddmeɣ dinni gi l'INALCO gi lweqt-nni. U ɛad tinni mi zi tarin yinni i yesḥeḍḍaren imtiḥan n tmaziɣt di lbakalurya gi Fransa. Nec qa ad asen-jjeɣ tira-ya i tarbiḥt n rifiane.fr, aytma, ḥuma a tafem x le site-nsen, u ssitimeɣ Irifiyen-nneɣ ad gen tizemmar-nsen gi tira n tmaziɣt, am uxas teggen aytmatneɣ nniḍen n Tmazɣa. Ayyuz i tussna, ayyuz i yinni s-issnen i tussna. Tqadareɣ-ckum ay aytma Imaziɣen, a suytma Timaziɣin marra, s umeẓyan d umeqqran, tanemmirt. Wa nzemmar a nessiwer x tira n tmaziɣt bra ma nessiwer x yinni t-issɣaran d yinni t-isremmaden. Dduktur Muṣṭafa Lɛadek, netta d asermad di tesdawit n Serwan d Wejda, d asermad n tmaziɣt, morphologie linguistique. Itari s tmaziɣt, itari x tmaziɣt. Zemmaɣ ad iniɣ ad yiri aṭas n yinni i dayen ɣ-itferrujen ass-a, qqan ɣas, niɣ ɣrin ɣas, niɣ kkin-d x ufus-nnes. Ad kenniw-jjeɣ ak wawar n Dduktur Muṣṭafa Lɛadek. Azul i kennint, azul i kenniw issma d aytma i da aneɣ-iḍfan, aseggas d amimun, u am rebda xseɣ ad yiri d ij useggas n tawmat, ij useggas n tayri, i Imaziɣen d Imeɣrabiyen, d yigduden nniḍen min meɛnan u mani ma ddan deg umaḍal. Ɣari ij uxarres x tira d wawar s tmaziɣt. Axarres-a carceɣ-t akked aytmatneɣ i yexḍan abrid-a. U tqadixten s waṭas, s minzi ttafeɣ, mara nexzar mani niweḍ di rxedmet-nneɣ x tmaziɣt ass-a, nitni zeg yinni i d as-ifehmen i lxiṭab n wajdar deg 2001, u i ddustur n 2011, i d-yusin ad as-wcen i tutlayt d tdelsa timaziɣin tasɣart-nsent d wemcan-nsent di Lmeɣrib. Manaya qqaɣ-t s minzi amec nessen, tmaziɣt zeg mi yebda uselmed d tɣuriwin-nnes di Dzayer deg 1880, umbeɛd di Fransa zeg 1909 niɣ 1913 mani yebda nican di l'INALCO, u di Lmeɣrib zi lweqt n lḥimaya, ammas wa tuɣa dinni nican ca n tzemma x tira d wawar zzay-s. Irumiyen, am Basset, Picard, Laoust, Galon, niɣ d imarzuten imaziɣen n nawan n listiqlal, wa d aneɣ-d-jjin bu ca n tira s tmaziɣt, x tmaziɣt. Min d-jjin, jjin-d min xas urin s tefransist, tegranzect, tespanyult, taṭalyanect, d taɛrabt. Ra zeggami inarra s uzeddif ɣa tmaziɣt di 20 sna iɛdan di Lmeɣrib, tira zzayes ttuqririn aṭṭas. Idlisen n tsekla n imaruten-nneɣ, intqada, inni n tinmel i d-issufeɣ l'IRCAM, niɣ cway n tira di jurnanat, wa d-iwweḍ ca n rḥac temɣar, maca d tizemmar cnant. Amxumbra n tira d wawar s tmaziɣt iwɛar i ufekki. Dayes min iqqnen ɣar tmaziɣt iddan d ijj n tutlayt taminawt, cafawiya. Dinni min iqqnen ɣa yiwren i wa dayes ntif ḥuma a zzayes nessiwer min nexs. Dinni umgar, niɣ ad nsemma la psychologie n wenni yessawaren d tnamit i ɣas iddan ak tutlayin nniḍen i yeɣra, i uzi innum ad yessiwer. Ɣaneɣ ɛawed ana dinni amxumber i yeqqnen ɣa man tmaziɣt i zi ɣa nari, man asekkil i zi ɣa nari, mamec ɣa nari, d waṭas n tmesrayin nniḍen i ass-a wa ɣaneɣ bu rweqt, niɣ wa d-iwweḍ rweqt bac a xasent nessiwer, u ssitimeɣ ad yas mermi i ɣa nxarres x tmesrayin-a. Imxumbarayin-a ixeṣṣ-aneɣ, amec nniɣ, aṭas n lweqt, ḥuma ad asen nefhem, u ḥuma a xasen nessiwer. S uya ixeṣṣ ad iniɣ nhar-a, min iddan d amnus, iqqim-d di tira s tmaziɣt, maca s tzemmar i yessawaḍen ɣa mamec ɣa nari s tmaziɣt, u ad tqadawem s waṭas marra yidwem. Rextu a zzawem nemmutti zi tussna ɣa tẓuri. Waxxa di tidet ur tzemmar ad hen-tebḍiḍ. Ad ssentiɣ s ijj n artista tettwassen aṭas deg yiyyar n uɣewwex x tseqqar n imennaraq, niɣ x tseqqar n iwdan marra. Tettwassen ɛawed s tnixt-nnes yecnan d uɣennij iẓiḍen. Maca min wa ssinen ca aṭas zzayum, wa ssinen tazrawct i dayes yeffan. Akken i wejjeɣ ak Massa Wafa Aweṭṭaḥ. Azul, tawmat-nneɣ Majid, d amezgaru, tqadiɣ-c aṭas x tzemmar-inek, amux tqadiɣ le Rifains marra yid-sen x tzemmar-nsen, u qqaɣ azul i marra inaẓuren d izrawiyen i kenɣ-iḥḍan g tafaska-ya, qqaɣ i marra Imaziɣen i gneɣ-d-itxezzan ruxa, qqaɣ-akum azul aytma suytma, aseggas-nkum d amaynu, ssitimeɣ ad yadef aseggas-a n 2971 s ṣṣeḥḥet d rehna d marra min iknan. Tmenniɣ, ssitimeɣ ad ax-ikeksi Rebbi rehraka, amux ssitimeɣ tirelli i marra inekraf-nneɣ. Nican-akum dɣa tnayen tqessisin, ssitimeɣ ad akum-ɛejbent, u ssitimeɣ ad nessɛda ag wayawya ijj n wakud yecna. Taqessist tamezwarut qqan-as Tayri. Mri ufiɣ, mri ufiɣ, iri arziɣ asɣad-nni di njar-aneɣ. Ad ssiwren urawen, ad mdarraɛen, ad fsin, ad dewren d ijjen. Mri ufiɣ. Mri ufiɣ ad kkseɣ asetḥi zi tiṭṭawin-inu, ad ak-iniɣ zzay-sent min ur zemmaren ad inin wawaren iẓẓiẓnen. Mri ufiɣ. Mri ufiɣ ad dewreɣ d tasekkurt, ad xay temmarsed am wejḍiḍ ifsusen. Mri ufiɣ ad cek ggeɣ tiggar seg tirmit-inu, ur tent-tmeḥḥi zzman ura d waman. Mri ufiɣ ad dewreɣ d anẓar, ad srireɣ ur-inek zi marra waggasen. Mri ufiɣ. Mri ufiɣ ad dewreɣ tasrit n wenẓar, a zgi dasem tfuyt mani ɛad taziri. Mri ufiɣ raggwaj ad idwer d radas s warmac n tiṭṭawin. Ad gek kkseɣ mezri n wexzar ideɛqen, atiɣ ad afeɣ ci inu ttuɣ-t ɣer-k. Mri ufiɣ. Mri ufiɣ tayri-nneɣ ad tessiwer mebra awar. Ad qadawen. Taqsist wis sin qqaren-as Awaren twaxiḍen. Axzar irur-d tfawt war tegg bu tiri. Abrid zzay-s iweḍḍar deg isuraf urari. Timessi treqq txessi war teqqim a tiri. Deg ilel ixeyqen iduren d ariri. Ussan mserwaṣen, akud ibedd d abeddi. Awaren mserqan msaḍafen am ufiru deg sini. Awaren twaxiḍen ɛawden reqɛen waxxa amenni ɣer uneggar, twaɣersen di tirja am yenneḍni. Ad qadawem marra kenniw aytma suytma. Ṣaḥḥit aṭas Wafa-nneɣ x usefru-nnem icnan. Ssitimeɣ ca n twarat nniḍen ad nesreɛ ktar u ktar i usefru-nnem. Zeg ar usefru, ad nmutti ɣer musiqa. Ijjen, tnayen, tlata n artistat, ijjen zzay-sen ssneɣ-t, zemmaɣ ad iniɣ, deg ussan iɛdun, itqeṭṭ s giṭara, ɛawed itqeṭṭ s izran. Itwassen s taynit itɛerra i umezruy n lleɣa d umezruy n izran, iɛezzu, itbeqqec, itfafa, itirar izran x tgiṭart, itɣennej-iten s ijjen lleɣa d amaynu, mamec iɛawed i waṭas iɣennijen, yekkes-asen-d nnefs. Ass-a iswizz-d ɣaneɣ s ijjen uneɣmis icna, ijjen uneɣmis isfarraḥ, itegg ijjen tseḍma tamaynut, qqan-as Rayas. Isserqa-d fus n Rayas inecnin d kenniw. Ad ɛezmeɣ awar ɣer temdint n Lḥusima, i tawmat Amin Lyamani. Azul, azul, remḍan d ameggaz, remḍan-i d aɣudan s qaɛ min tessitimem. S yisem n tseḍma n Rayas, nessitim-awen ijj useggas d amaynu d ameggaz, i qaɛ Imaziɣen ikkan ɣer iqḍar, qaɛ ikkan ɣer Fransa, qaɛ ɣer iqḍar n Lezzayer. Neqqar-as ayyuz, tanemmirt i tnesmilt n Le Rifain x wanẓuf i d aɣ-tegga. Ssitimeɣ ad awen-ɛejben iɣennijen i d aɣ-d. Ayyuz. Aberkan. Ṣaḥḥit aṭṭas ay artist-a, ssitimeɣ ac ijjen ubrid i ccna di min tteggem. Ssitimeɣ ad awem terqeḥ tnixt. Ad tɛanit cuni x tcuni i di teǧǧa. Rexxu ad awem d-sseɛduɣ ijjen artist-a. Zemmaɣ ad iniɣ isnuju aṭṭas n artistat, isnuju aṭṭas n iwdan itwassnen di qaɛ yiran iqqnen ɣa tussna niɣ ɣa Arif. Maca netta s imant-nnes d ijjen artist-a, igga amcan-nnes deg usefru, igga amcan-nnes deg usdewwer ɣa tmaziɣt zi thulandit, ixeddem wa itegg ca ddriz. Maca isuraf-nnes uktin iẓuran uǧǧɣen deg yiyyar usefru, deg yiyyar n tira. Ad naẓem awar ɣa Hulanda, ɣa temdint n Haarlem, awar i Mass Beɣdad Lmiṣbaḥi. Tawmat Beɣdad, awar i cek. Azul tawmat Majid, d qadac wawar-nna icnan. Ssitimeɣ-awem ij useggas d ameggas d amimun. Ɣar-i ij usefru, d aweɛdi i tawmat Muḥemmadi Lmiludi, nessitim-as tirelli di min d-yudsen. Nessitim tirelli i Arrif-nneɣ marra. Arrif-inu. Da, di Arrif-inu, jar Leksus d Merwect, x tma n Wayel, di rewḍa jar idura aman inima. Tfuct war tsijji ḥama ntwara ifiran-nnes deg ujenna. Agufeǧǧaḥ d wesɣar d weɣyur daysen yettjarra. Ɛeyyed, segged, hwa, ari. Carred icarriden di tmuɛt d amessuci, ad daysen ẓẓu yeɛden d imendi, d iddmani yugin ad yesseɣmi. Minzi anẓar itegg xas cciki. Ǧa itas-d zeg uyarɣ awenneɣni, iweḍḍar, yaɛwer zeg umuǧeɣ n yijdi. Ruxa issusum tammuɛt zeg useggas ar wenneɣni. Ma d timeqqa n wenẓar, ma d imeṭṭawen i zi d-yeḥmer yiɣzar. Yuẓeɣ rḥar, iweḍḍar rbar, araji yuḥer zeg uraji. Asurif amezwaru wi d as-izemman ad t-yisi. Wellah illa da nekk tmawa. Wah danita di Arrif-inu, jar Leksus d Merwect, x tma n Wayel, di rewḍa jar idura aman inima. Ag tufutin deg unwar, tesruɣa timessi. Abekrac itfewwar, akeccuḍ uzemmuɛ isrewriw di tɣaɣat, yessitim war ixessi. Waxxa temɣar di tmegga, wa zzayes nessemɣar di min negga. Ejj-it waha, ejj-it. Ecc arquz iqqden ak tmeǧǧarin yeɛrzen di ṭṭajin, ak zzect n zzitun d zemmu imendi. Wenni tembus tesiɛt n weẓru, awan i timensiwin ɣer tfawt n tziri. Sadar cwit tiṭṭawin, ffeẓ seɣri, agu sekkif n watay, ticri ɣa ddmani. Wa ha regzim, sappa d wakruc aqa-ten dini. Asennan ad yenneqraɛ, aɣeddu ad yeɣmi. Isi, ij n tseṭṭa n waɛtu, ẓẓut ad yeɣmi. I umiysa ad icra d netta, amsebrid ad in-yaf tiri. Aɣimi di tiri, tawi-d tayri, ag tayri ad neddar tudart n tcuni. Mani, wa danita di Arrif-inu, jar Lixus d Merwect, xetma n wayel, di ruḍa jar idurar mani nima. Deg idurar-nni ixef nura idellisen, di tagrest ddaren, di tesmeḍ snuffaren min daysen. Deg unebdu tfuct daysen, wa nessin ma sgenfan ixef-nsen. Trajan ṣṣmayem ad iraren, ncerreḥ meǧǧeḥ ag iɣersiwen d imuddaren. Atmun mara ibedd tennabut deg wari ɣer tḥenya yuyer, raja cwayt raja rḥal ad iɛecca. S wadday tẓayyart s ummet tsunta, ar d-rqeb isitti mejmaɛ ṭerfaxa. Qqes fad s waman n weqduḥ n umi ten-tzit ara, arba, arba iwsar di temẓi x uyeddim iḥeṭṭa. Nix itraja. Wa yetmarri ḥedd danita. Ḥmi yeggwar yessen mani yesrus aḍar. Wah danita di Arrif-inu jar Lixus d Merwect, xetma n wayel di ruḍa jar idurar mani nima. Nessen wi yeggin aymar d wenni t-ismutyen, wenni iẓwan iɣzar d reqrib wi t-iɛefsen, zi tqiccettin wa d-idwiren, netsedḥa a nini min yuqɛen. Mmi-s n Muḥ n Ɛmar yaɛwer di tɣerrabut yuweḍ, itbarreḥ s tudart i Arrif, Arrif indref wi dayes ɣa yeṭṭfen. Mara iwḍan ssen wi t-iɣedren. Ayzim n Arrif ad asen-idwed d amutten, neccin ad neddar. Wa yeǧǧi wi danex ɣa yeqqsen, s yiri-nnex d azirar. Xsen nix war xsen. Wah ad neddar s yiri-nnex d azirar. Danita di Arrif-inu jar Lixus d Merwect, xetma n wayel di ruḍa jar idurar mani nima. Tkadaw. Ṣaḥḥit aṭas i Mass Beɣdad Lmeṣbaḥi x usefru-nnes icnan, nessitim akid-c yiri wawar di min d-yusin, ca n twarat nniḍen, ma ɣalla ad yiri d amsaga, minzi din aṭas min nexs ad nessen, min xsen ad ssnen iwdan marra. Ad ndewwer ɣer tmusiqt. D artista, niɣ d ameɣnuj, komponista, itari, d ameɣnas, iksi amnus, iksi amnus i Arrif, mamec iksi amnus ra ilɣa, ra uɣennij. Zemmaɣ ad iniɣ marra iɣennijen-nnes, issidef daysen ij n llɣa d amaynu, d amaynu x llɣa-yat i nessen deg iɣennijen irifiyen. Zemmaɣ ad iniɣ igga ca isuraf drus i ten-iggin, la zic, la iḍ-a. Akken iwejjeɣ ak artista Sufyan Isiwan. Sufyan, ccɛas. Azul, d ameɣnas marra Imaziɣen d Irifiyen, ssitimeɣ-awem ij useggas d amaynu, d ameggas i marra Imaziɣen, mamec tqadiɣ marra inni din ɣ-ifarjen di live-a, yeǧǧan-d ijjen murad useggas amaynu, u qqaɣ-awem fus deg ufus, ad nmunti i umnus, u ntqada i tawmat Majid. usin d yenneḍnin, rebḥent-id remwaj, tawi mennec ar azegga. Tuɣa nnan tfuct-nneɣ teɣri, tenqa timassi, qerɛuc n tbaɣra qanus, d neksi-d neksi-d ariri, anqeḍ yezzu, deg nfa daɣ yeksi tiwiris, anaṣmeḍ tayisri, aneḍfa lejdud, abrid idurar, abrid idurar. Yan irara necḍeḥ, ad ncerreḥ neǧǧeḥ, ad nɣennec tirelli, ad teqqim i rebda, yan cɛes timura, imendi ad yerqeḥ, aya neg tameɣra, ad nɣenjer lbuya. Ad nirara necḍeḥ, ad ncerreḥ neǧǧeḥ, ad nɣennec tirelli, ad teqqim i rebda, yan cɛes timura, imendi ad yerqeḥ, aya neg tameɣra, ad nɣenjer lbuya. Yurel yarar, yurel yarar, yurel yarar, ayurel buya. Yurel yarar, yurel yarar, yurel yarar, ayurel buya. Yaḍan ijeǧǧuga ksin azidan, ad sassen trict, ɣyawra yeksan ksin deg ḍar-nsen ɣa idurar yuɛran, ad arin anwal, teḍhar barran ad arin amezruy, ad t-sseknen i yawdan, ad ɣenjen d izran, isuḍ-sen s yiman Naṣer, ssebzan fi taryast n yimjahden, aryast Ɛebdelkrim, Muḥemmed Ameẓyan d Muḥemmed Ameẓyan. Yan irara necḍeḥ, ad ncerreḥ neǧǧeḥ, ad nɣennec tirelli, ad teqqim i rebda, yan cɛes timura, imendi ad yerqeḥ, aya neg tameɣra, ad nɣenjer lbuya. Ad nirara necḍeḥ, ad ncerreḥ neǧǧeḥ, ad nɣennec tirelli, ad teqqim i rebda, yan cɛes timura, imendi ad yerqeḥ, aya neg tameɣra, ad nɣenjer lbuya. Yurel yarar, yurel yarar, yurel yarar, ayurel buya. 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 Ijj uɣennij nneɣni. Ɛeqreɣ taddart tameqqrant, tiwra d tizizawin, rrint ɣer usammar, reẓment ɣer ɛwin. Ɛjuj isnen tazat, yendra yecca s tedbirin, tira tecca s ibuyan, d yizran n tḥenjirin, izran n tḥenjirin, izran n tḥenjirin. Ɛeqreɣ ijuma x tɣyuǧ, teqreb-ayi s tebriqin, tyaziḍt awani tewwa tezguḍ tix tmeǧǧarin. Ɣad teqqen di 80, ad tesbeɛ x txeswin, tcerɛent deg mendi, yar bu tjuḥjuḥin, yar bu tjuḥjuḥin, yar bu tjuḥjuḥin. Mimun iwwi-d iserman, iɛgeb-d x yiɣẓa umasin, itberreḥ zeg ɛellaḍen, tesran-as-d zi teẓḍuḍin. Ɛma yeqqeḍ ijj n ccqef, ar ikif-am bu tḍuḍin. Iksi s useqqi n ssef, iteqqeḍ tiɣuffawin, iteqqeḍ tiɣuffawin, iteqqeḍ tiɣuffawin. Ay a ssuq n Arba, ay azen n temɣarin, ca iznuza lqubac, ca itxayyaḍ tibadiwin. Ɣari 4 duru, sɣiɣ 10 n twlaḍin, sɣiɣ zzebzab buqa, d yiwen ssardin buqa, d yiwen ssardin buqa, d yiwen ssardin buqa, d yiwen ssardin buqa, d yiwen ssardin. Tanemmirt, ad qadawem aseggas-nwen d amaynu d ameggas. Sufyan, viva wa viva. Wellah ila baṣ. Ṣaḥḥit aṭṭas i tawmat Sufyan, x uɣennij-nnes icnan. Qqaɣ-ac viva, siɣi, tefrina. Ayyuz. Ad nɛda ɣi Arif ɣa Sswani. Mmi-s n Sswani. Itayem-d lɣa-nnes zi raǧǧaɣ n tarawin, rebḥaɣ zi zeddi menca. Niɣ yemma-d lɣa-nnes zi raǧǧaɣ n bḥar n Sswani. Itwassen s uɣennij abeɛda n Sswani aṭṭas. Mamec itwassen s uɣennij n Mulay Muḥend yemmut, ijj-d aryaz. Akineɣ zi Sswani, artista, Muḥa Afriwen. Awmat Muḥa, akcas. Aseggas d amaynu, ssitimeɣ-akum d iri d amimun d amesɛud, azul zi Afriwen, neqqar-akum, ssitimeɣ-akum sseɛda, ij n tmeddit taṣebḥant, ssitimeɣ-akum d nas x rxaḍar, ij n tanemmirt i aytmatneɣ i yettḍeffaren x Lurifyan, tirelli i Arif-nneɣ, tirelli i tmaziɣt-nneɣ, tirelli n ikraf-nneɣ, s tudert i kenniw d tayri d Afriwen. Ijj uɣennij amezwaru, qqaren-as Tidet. Ya tidet, sijed ɣari fessijed. Ya tidet, sijed ɣari fessijed. Ya tidet, siwred, sirsin-am siwred. Ya tidet, siwred, sirsin-am siwred. nessiwel-d. A tidet, siwlet s iles-inem, siwlet. Ayyuz i kenniw, ssitimeɣ-akum diri yusa-kum-d x rxaḍar uɣennij awar itin tidet. Ruxa ɣa nmutti uɣennij wis tnayen. Anaẓur, aɣennij amezwaru n tseḍma n wafriwen. Ssitimeɣ aɣennij diri yusa-kum-d x rxaḍar, aɣennij wis tlata, nekk cwi yezran. Tarwa n Ccix Muḥend. Ccix Ɛmar Ḥbib, aqesr-ik i wḍeɣ, ay lqebṭan ur bawarin ccek d lḥelqa. Tciddat ṭayan g ṣḥab uraɣ, taqbiǧt n temsaman, g axabri d lɛda. Ya la la ya la la ya la la buya. Ya la la ya la la ya la la buya. Ya la la ya la la ya la la buya. Ya la la ya la, wa ya la la buya. Taqbiǧt n temsaman, g axabri d lɛda. lɛada. Nɛda ɣ umezwaru ay amcan nejnada. Nɛda ɣ umezwaru ay amcan nejnada. Wenni wa yetɛezza d imjahden maruxa. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran. Kenni wa yetɛezza d imjahden maruxa. Jehdem s ufus nwem, jehdem traddi niba. Jehdem s ufus nwem, jehdem traddi niba. Siqet waḥwaman, garen dagi ṣṣura. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran abuya. Yaran yaran, yaran abuya. Tanemmirt s waṭas, tqadac-kum xidem-nni jennan tqada umat Kamal. Aɣennij aneggaru, yeɛni zi tturat-nneɣ, taɛerɣa n Ccix Muḥend, ij wazal d ameqqran i taɛerɣa n Ccix Muḥend. Acku nejj ij uɣennij, Mulay Muḥend. Mulay Muḥend immut. Mulay Muḥend immut, icci-d argaz, icci-t-id yeṭṭa uxidur ar amernas. Mulay Muḥend immut, icci-d argaz, icci-t-id yeṭṭa uxidur ar amernas. Rced-aɣ-d-ina, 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 ma nxedma-t-ina. Rced-aɣ-d-ina, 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 ma nxedma-t-ina. Hay qa taddart tabarit gidɣa, tebni s ucerreg waman d yeẓra. Hay qa taddart tabarit gidɣa, tebni s ucerreg waman d yeẓra. Adi ḥanya, awa useqqi, ad ɣeṣṣita tazura. Adi ḥanya, awa useqqi, ad ɣeṣṣita tazura. Uqsen-ayi ḍawan ḍmatina, uzren xasen ḍaqen sekkiret. Uqsen-ayi ḍawan ḍmatina, uzren xasen ḍaqen sekkiret. Wah ya ḍemmat, awa wrumi, aqac mḍuṭa f ccemtet. Wah ya ḍemmat, awa wrumi, aqac mḍuṭa f ccemtet. Waǧǧi drus sawma, waǧǧi drus. Min xaneɣ itkan, waǧǧi drus. Waǧǧi drus, awčma, waǧǧi drus. Min xaneɣ itkan, waǧǧi drus. Amijar d wenni tbeddaren asfus. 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 Ayyuz, ayyuz, tqadac-kum s waṭas. aṭṭas, nessitim ssaɛt mxeyyar. Ṣaḥḥit aṭṭas i artiste-a, tqqa dac ij uqaḍi d ameqqran, nessitim ad yiri ɛad umsawar, niɣ ma ɣa lla d ijjen ǧirt, s yisem n lurifa n tẓuri, tcuni d musiqa. Rxu ad awem-d-nesseɛdu ijjen artiste-a itwassen s twarin isedden, immuden, ireqqɛen. Zeg izrawiyen imeqqranen di Arrif, awaren-nnes tɛawaden x marra iressawen. Tira yeǧǧa yuran, aɣrum iẓiḍen, xeṭṭabra iṣiḍen. Iɣenj-as Xalid Izri. Iɣennijen twassnen deg umaḍal amni ikmer. Ad neɛzem firu ɣa tendint n Ṭanja, ak uzrawi ameqqran, niɣ mamec xas qqaɣ rebda, tamzida n izrawiyen. Mass Ɛebdelḥamid Lyenduzi. Timensiwin, usefru, ad awem-d-ɣareɣ cwayt isefra d imaynuten, cway d imaysuten. Asefru amezwaru, Isemɣan. D imettewten ssudunen akeccuḍ, tzawaren izzimen. D iǧǧinen ttrun sriwriwen, a Ṛebbi ad tejjed sidi, ad yerqeḥ ad yegg afriwen. D isemɣan, d isemɣan temḥizwaren, wi ɣa yadaren d amezwar, d imedrar ddeǧktin-as taxzant, ssarsen-as imran, ca icennef, ca yettfewwar, nitni tyarḍen tarjijat, ceṭṭḥen mebra yaǧun deg isemmiḍen d iruẓar. A Ṛebbi ad tejjed sidi. Ceṭṭḥen mebra yaǧun deg isemmiḍen d inuẓar, a Ṛebbi ad tejjed memmi-s n sidi, ad yemɣar, ad ibeddel rkuḍ, ad anex-yemmer mamec ɣa nuyar. D iḍaɣren, waxxa tiṭṭawin anect n tinni n iɣyar, taymen-d, taymen aman di taǧunt, tejjan abuqar, xmi d-teggar tfuct, reqqen-t s ufus, tarran ɣas s iɛurar, xmi tɣeǧǧi, tarẓan iri ɣer ujenna, trajan-t ad tenqar. Uyac-a ya Ṛebbi, uyac-a ya Ṛebbi, arni-yasen di tuddaɣri, waǧǧ-asen bu ḍehwar, ammu i ɣa qqimen tnezrayen, am zzwayer deg inurar. Asefru wis tnayen, Imar. Imar, rɛar-nnec, raja cwayt, neccin d ɛad aqa-nex akked waẓɣad, nesbedda awaren, nessenɣad taɣennant, ɛad netzaǧǧa deg wayawya, wellah di wellah netzawar iḍennaṭ. Wi yeǧǧan d aryaz, wi yeǧǧan d aryaz d baba-c ma d baba, wi yessigren uccen, wi yeshuccen tɣaṭ. Raja cwaya ay imar. Nix zreɣ-d kid-c tameɛraṭ, neccin ɛad nuga nessen umi qqan iyyar, umi qqan taqiraṭ. Ncarrez neddeqqas, anẓa wexxa yewta, nettṣeyyaf tafiyyaṭ. D ixef-nnex wa neqqim, d iɣraren neffeɣ zeg uqecwar, nezzuɣar adan-nnex akked ucar, ncemmez tbaṭ. Asefru wis kraḍ, nix wis tlata, Jjma-nnex. Jjma-nnex ad narem izzimen. Jjma-nnex ad nesmun tizemmar. Ixedmiyen n wayawya, dayen-x wwḍen ar tiɣemmar. Wa imejja deg wa. Fus war itiweḍ ad isfeḍ ameṭṭa, ḍar akked umas, izzuǧ wellah ma d yuyuɛ. Mamec texsem ad niri? Mamec texsem ad neddar? Arrem d iḍewḍan zeg wayawya, ayen ixran ayawya, Abrid ar ndad-nneɣ, aytma ɛad d azirar. Ad ndewwer ɣer isefra imaysuten, ad ssentareɣ zi Ayt Azul. Ayt Azul, azul, ticti tewweḍ iɣes, mays ma yekka-d usemmiḍ iri neksi kides. Farsen-anex afriwen wa d ax-jjin ires. Ayt Azul, azul, siwret marra irsawen, wa tejjat ra dergens, siwret taɛrabt, siwret tafransist, siwret tanglizt, i tmaziɣt ma ɣa tebqer x yires. Ayt Azul, azul, weddart jar gnus am tifaf deg udres, wen yufin ca n wudem yaḍ-it mara yus-d akides. Yemma-tnex mara turu, yemma-tnex mara turu, u ɣir xas ad tebyes, inewjiwen deg uxxam ad tessessu ad tessecc, waxxa walu tizi ad tefter aduf-nnes, ad tefter ag tfeqqaḥ ad tessessu s wedxes-nnes. Mayemmi ɣa yemɣar mmi-s, mayemmi ɣa yemɣar mmi-s, mayemmi ɣa yegg iɣes, mayemmi min ɣa yegg s tudart umi wa ɣas ires. Ayt Azul, azul, cfawem zeg iḍes, wen yecca uɛrar wa s-icemmez ɣa iccar-nnes, munet am iḍewḍan n uyuar n ssides. Waxa nexḍeḥcen regnus, waxa xeḍ-tenḍen ines, waxa xtarin deg umezruy, Maziɣ yegga sides. Asefru wis xemsa, Abrid. Manta abrid, manta abrid ɣa cuqqex deg uɛeddis-nnem? Manta tfuct i ɣa rajix di rxezrat-nnem? Marra ijḍaḍ di ddcar-inu xiqen, bbarcnen, war kessin iri ɣar ujenna. Manta anebdu? Manta anebdu, asi-inu iccat-d s tḥaryaḍin d tɛejjajin, anẓar d abarcan, tuddint, tuddint ggin-as tariwin. Manta iriwriwin, manta iriwriwin n rebḥar issu s txecbin d tferwin, timessin n ṭariq ɛad wa texsi tesruɣa timḍrin. Rebḥar d azeggaɣ, ɛad wa yasi, ɛad wa d-yuri usri ad ifsi tizermin. Manta ḥidus, manta ḥwac, manta hezzi n tɣaḍin, udmawen, marra udmawen wḍan-d xasen tefras. Imejjan ggin tifednin, inerzaf ccin swin, ayt uxxam ddan x mezri war ucin. Ayt uxxam ddan x mezri war, mmuten war ucin. Ibaɣriwen ujenna, ibaɣriwen ujenna, neqben tiṭṭawin, timurar tnusent tmudent, tayrent tisarwin, Don Quichotte itrassa-s-inu, itzawar tixswin. Don Quichotte itrassa-s-inu, itzawar tixswin. Tudart x ubadu. Jar tmwarriwt d iseqsan, farnex tyarja s irizam imɣzan, qqazen-ayi deg wur, ccaten-ayi x iẓuran, di tidet n tayri jar izeǧǧiden d isemɣan. Fus yarezzef s nnewwac ur iteffar imeḍran, iẓuran netta deg ufus, yinni ur ḥraden ɣa wadan. Tawmat temzeǧǧaq teḍfar inadan, tufga n tudef ssuq ssaɣen dayes znuzan. Rid tayri teqqim, rid tayri teqqim, rid ifassen temsaɣan, rid tidet ad tyar ad tfaz iberdan, marra teggwar x ubadu tesseɣra imezran. Jar rebhut n tudart, Jar rebhut n tudart d wawar n imennan, qessex ires-inu, ggwardex-t i yitran, zzay-s inin nnit necc qqnen xaf imejjan. S usraw n tiggdi, s usraw n tiggdi fettrex iraɣan, ssudumex ussan-inu, tẓemmix iẓuran, farnex tuɣa zeg umezruy, ssajjix imeɣban, s ixarriqen n tsertit, twant yineddan, ggin xasen imewwas llawiten ɣa yidan. Ggin xasen imewwas llawiten ɣa yidan. Twuct, twuct wa d as-nnix ad am-fsix izerman. Tbaɣra wa d as-nnix sremday-i deg yezran. Mmi-s n weydi d aydi, d acemrar nix d abarcan. Mmi-s n weydi d aydi, d acemrar nix d abarcan. D wa amar ad xseɣ ad nini isefra nneɣni, uca ad nɣa ɛawed ad nesqas aytmatneɣ, afqad-awem marra. Ṣaḥḥit aṭas ay artiste, qa-d d ameqqran i cekk. Mamec tesrim, melmi ma texsem, niɣ melmi ma nzemma, ad negg ij n tjirt n usefru, ma ɣa lla, ak artiste-nneɣ, uzrawi-nneɣ ameqqran, Ɛebdelḥamid Linduzi. Suytma aytma, niweḍ ɣa uneggar n live. Maca qa dinni ɛad Lina. Lina tessitim zzayneɣ zzay-wem awadem. Tnixet-nnes tugi. Tnixet-nnes tebwibeḥ. D manaya, xseɣ ad qadiɣ marra wi kkineɣ iswizan di tjirt-a, marra wi kkineɣ iswizan zi beddu d marra wi teggen tizemmar, ḥima ad iqqen tiwisa ɣi yeǧǧan deg yar n tussna niɣ di tmaziɣt, qaɛ s kurci, s tira, s uɣennij, s usefru, s wawar. Mamec tqadiɣ imusnawen d artistes ad kkineɣ iḥḍan ass-a, ijjen ijjen, mkur ij s yisem-nnes. Docteur professeur Mina Lafkiwi, Docteur Mustafa Lɛadek, Docteur Remḍan Twati, tazrawect d tmeɣnast Wafa Uṭṭaḥ, azrawi ameqqran Ɛebdelḥamid Linduzi, azrawi ameqqran Beɣdad Lmiṣbaḥi, d artistes i kkineɣ isseɛdun, i d aneɣ ineccṭen, i d aneɣ inewwaren tjirt-a, taseḍma n Afriwen, taseḍma n Isiwan, taseḍma n Rayas, umi nessitim ij n beddu d amimun, nessitim-asen marra isuraf reqqḥen deg yar uɣennij. Awar s wawar, awar war iqeṭṭi. Nessitim ad nemserqad iradas, ad nessiwer x imxumbar. Ad nermed zeg wayawya. Minzi mamec iɛdu deg wawar yettwannan xir s imusnawen-nneɣ ijjen ijjen, mara wa nexdim tmaziɣt neccin, qa wa ǧi wi t-ɣa ixedmen. Mara wa neqqin neccin tiwisa-ɣ, wa ǧi wi tent-ɣa iqqnen. Awar-inu aneggar, qqaɣ-awem ari s tmaziɣt. Ssitimeɣ-awem ij n tjirt tamimunt. Tuɣa kawem Majid Aqraɛi, ssitimeɣ ad tiri tuɣa fsus xawem. Amserqi d iradas. Timensiwin.